Ezra bung 5. Temple lamna nasep pat nawnna. Huan zawlneite, zawlnei Haggai leh Zakaria, Iddo tapa in Juda leh Jerusalem a om Judate kiangah thu a genkhol ua, a kiang uah Israel Pathian minin thu a genkhol uhi. Huchiin Shealtiel tapa Zerubbabel leh Jozadak tapa Jesua a thou ua, Jerusalem a om Pathian in a lam a pan ta ua, amaute panpihin a kiang uah Pathian zawlneite a om uhi. Huchih lai mahin a kiang uah Tattenai, luipi khen a ukpipa leh Shethar-boznai leh a kithuahpihte uh a hong ua, a kiang uah, Hichibangin hiai in lam ding leh hiai kulhbang zou dingin kuan thu a hon pia a, a chi uhi. Huai banah ka kiang uah, Hiai in lam mite min bang ahia? chiin a hong dong uhi. Himahleh Juda upate tungah a Pathian uh mit a tu a, a thu Darius kiangah a hong tun a, huai tungtang laikhak a dawnna a hong kik nawn masiah amaute a khawlsak kei uhi. Laikhak teisawn Tattenai, luipi khen a ukpipa leh Shethar-boznai leh a kithuahpih Apharsa mite, luipi khen a omten kumpipa Darius a khak uhi. A kiangah laikhak a khak uh hichibang a gelh ahi: Darius kumpipa kiangah khamuanna kim om hen. Kumpipan thei hen, Judea bial ah ka pai ua, suang thupite a lam Pathian thupi in ah kulhbangte, singte a kikoih a, hiai nasep thanopna toh a pai zel a, a khut uah ma a sawn zel hi. Huai upate thu ka dong ua, hichibangin a kiang uah, Hiai in lam ding leh hiai kulhbang zou dingin nou kuan thu a hon pia a? ka chi uhi. Nang kianga tel mahmah gen thei dingin a minte uh leng ka dong ua, huchiin amau makai pen a om mite min ka gelh khiak theihna ding un. Huchiin hichibangin kou a hon dawng uhi: Van leh lei Pathian sikhate ka hi ua, hiai mun kum tampi a kilamsa Israel kumpipa thupi in a lam leh a zohsa in ka lam uhi. Himahleh ka pipute uh van Pathian a na sukheh nung un, amaute Babulon kumpipa Nebukadnezzar Kaldai mi khut ah a pai a, aman hiai in a hihsia a, mite Babulon lamah a pi mang hi. Himahleh Babulon kumpipa Kura a kum khatna kumin kumpipa Kura in hiai Pathian in lam dingin thupiak a bawl hi. Dangka eng leh dangka tuium belsuan Pathian in ate leng Nebukadnezzar in Jerusalem a om Pathian in akipan a lakkhiak a, Babulon temple a a laklutte, huaite kumpipa Kura in Babulon temple akipan a lakhia a, mi khat Sheshbazzar ukpipa dia a bawl kiangah huaite a pekhia hi. Aman a kiangah, Hiai tuium belsuan la inla, pai in, Jerusalem a om temple ah koih in, a mun ah Pathian in lam hi hen, a chi hi. Huai lai in Sheshbazzar a hong a, Jerusalem a om Pathian in suangphumte a phum a, huai hun akipan tutan in lam in a om a, hinapi in lah zoh ahi kei hi. Huaiziakin tuin kumpipan hoih a sak leh Babulon a om kumpipa laigelhte koihchingna insung kizong henla, Jerusalem a hiai Pathian in lam ding kumpipa Kura in thupiak a bawlna hiam a bawl leh hiai thu ah kumpipan kipahna kou hon khak hen, chi in.